Hello everyone, welcome back to our channel Miles to Go. Today in this video we are going to see about words related to nature, இயற்கை மற்றும் அவை சார்ந்த வார்த்தைகள். Part 1. Calamity, பேரிடர். Crescent, வளர்பிறை. Breeze, தென்றல். Channel, கால்வாய். Afforestation, காடு வளர்த்தல். Cloud, மேகம். Comet, வால் நட்சத்திரம். Autumn, இலையுதிர் காலம். Acid rain, அமில மழை. Coastal area, கடல்சார் பகுதி. Thanks for watching. Please do like, share and subscribe our channel Miles to Go for more videos.